Муус устар 16 күнүгэр пробаттан сырдьыгыраан таххан олох күйдэпчилии умайан киирэн барбыта. Онтон туохтан умайбытын быыһаҕар быыһыам дуу диэм киирбитим да хантан киллэрбэтэҕэ. Бу маннык иэдээҥҥэ түбэспит Аннаҕа биир дойдулаахтара, уруулара-аймахтара аттыгар буолан, олорор дьиэтин баһаардылар, аһынан, таҥаһынан хааччыйдылар уонна дьиэ-уот ытыы-соҥуу турбатын курдук хомуйа охсон кэбистилэр. Дьахай буолбутун бары билэн тураммын оттон нэһилиэк администрация аатыттан киниэхэ бастаан дьиэ көрүүтэ көрүллүүтэ үс отут секундга бэйэ муспаанныга хурулла сылдьар бэйэҥ олохтоох ийэ күүскэ олохтоох кэннэ окурну тутуһаммыт биир хостоох квартира биэрдибит Тоҕуна бу алдьархай буолбутугар улахан махталбын тиэрдиэм этэ нэһилиэгим олохтоохторугар. 1996 сыллаах тутуу көрүөх бэтэрээ ыккардыгар эргэрбит уот ситимэ кыһыл уотунан күлүмнээн тахсан бүүс-бүтүннүү күл оҥорбутун көрөҕүт. Анна дьон-сэргэ кини улахан кыһайтарыытыгар түргэн үлэрдик көмө буолбуттарыгар махтала муҥура суох. Бар дьоммор махтанабын бу олохтоохторбор көмүөл норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн итини этэллэр эбит. Уонна олох түргэн баҕайытык дьэ бу итинник булаҕайгыбыт дьоммут дьиэ ытаан-хоҥоон турарыттан ааһан иһэр дьоннор да ытыы сылдьыахтара диэн иҥин хомойуохтара диэммин түргэнник ото хомуйа оххон кэбистибит. Бу маннык иэдээннээх быһыылар уот ситимиттэн тахса тураллара кыһыылаах. Маныаха баһаарынай сулууспа АДП хас биирдии дьиэҕэ баар буолуохтаах диэн сүбэлииллэр. Ити быһылаан буоллаҕынан тоҕонот таһылтан уларыйбакка турар проводкаттан таҕыста. Ол иһин биһиги баһаарынай сулууспа ыҥырабыт проводкатын кэмигэр уларытан туох баар электрическэй оборудованиетын көрө сылдьаргытыгар. Түгэнинэн туһанан сүбэлиэм этэ АДПИ-ны ылан туруору хотун наада. Киһи киһиннэн олорор. Киһиэхэ кыра да үтүө тыл, көмө, улахан абырал. Тускулаана Горохова Кобельянова, Саха телевидениетэ Сунтаар.